Бур ӵукнаен, студиын Светлана Вахрушева, эфирын иворъёсын адӟытонмы. Аппарат кенешонын шаерамы коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс сярысь вераськон мынӥз. Тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов верамъя, соос кылдэмын поттэм табышез шыръяны, кулэезъя уже кутыны быгатымтэен. Сыӵе йылпумъянъёсы вуиз Россиысь коньдон ужпумъёсъя министерствоысь нимысьтыз группа эскеронъёс ортчытэм бере. Экспертъёс пусйизы кунтӧрлык удысын ужасьёслэсь трос луэмзэс. Азьвыл оптимизация огшорыгес быдэстэмын. Ужзылэсь мозмытэм чиновникъёс ведомствоослэн бурд улазы ужась организациосы ик интыямын. Соин ик та ласянь одно ик воштӥськонъёс луозы, шуиз Александр Бречалов. Чурытэсь куронъёс пуктыны чакламын выт тырон ласянь но. Кылсярысь, ужкагазъёсын кузётэм лыдъяськись объектъёсъя. Соос интыын выль юртъёс сыло ини, отын ужало, табыш потто, нош выт уг тыро. Трос юанъёс сюресъёсты выльдыны уже кутэм коньдонъя, йылаз-пумаз вуттымтэ лэсьтӥськонъёсъя. Экспертъёс пыр-поч йылпумъянъёс лэсьтозы матысь нуналъёсы. Со ужкагаз вылэ пыкиськыса, экономикаез йӧнатонъя план пуктэмын луоз. Секыт югдуре вуэмын туннэ Якшур-Бӧдья ёросысь Кыква гуртын улӥсьёс. Доразы нянь но уг нулло ни, ӝог эмъюрттэт сётӥсь машина но трослы ӝегаса вуэ. Шаркан-Эгра сюреслэсь Мокши-Кыква люкетсэ берлозэ 80-тӥ аръёсы тупатъязы. Туннэ со куашкамын шуыны луоз. Сыӵе думбыр йыг сюрестӥ 20 пала пиналъёс нуналаз кык пол ортчыло. Со сюрес школа маршрут луэ. Выль кыдёсэ кот ӝог мертчиз, та пасьта кеськиз рейка бере. Пришлось куштыны. Дмитрий Фёдоровлэн автобус питранэз ӵукна Кыква гуртысь пиналъёсты Мокши школае вайыкуз нош ик пасяськиз. Питранъёс уг чидало таӵе сюресъёсты, шуэ водитель. Ӝыт пиналъёсты берен гуртазы нуоно, со дырлы ваньзэ лэсьтыса вуттоно. А ходыгрессораз эг но мон кинэ ошен, сизьым штука. Сыӵе сюресъёс вылын. Сюрес вылын одӥг пол чигылӥз. Кыкетӥзэ тани косалкыса бертӥ автобусэн, рессораторе чикса. Шаркан-Эгра сюрес элькун трасса лыдъяське, кылем арын вить иськемзэ выльдӥзы. Мокши гуртысь Кыквае мынон люкетсэ берлозэ 80-тӥ аръёсы тупатъязы. Соку со бадӟым машинаослы чакламын ӧй вал. Нош бӧрысь мувӧй поттӥсьёс вуизы. Валамон, сюрес бадӟым техникаез ӧз чида, сӧриськиз. Гурт калык бадӟым сюлмаськонъёсын кылиз. Скорой помощез чортӥськомы ке, милям скорой помощьмы ветлэ Шарканский сюрестӥ. Пырак котырткыса, 5 километра кӧня татын, уг тодӥськы но, пырак татӥ лыктэмзы уг лу но, отӥ котырткыса пырак лыктэ. А инсультэн нуизы адямиез. Скорой помощь солы но кулэ скорой. Со чаль вуыны кулэ, чаль лыктыны кулэ, но асьмелэн сюресъёсмы сыӵеесь, что скорой помощь не скорой луэ. Гуртамы кык магазин, и Ижевскысь нянь вайылын кутскизы, ну, отын ассортиментэз но бадӟым вал. Сэре тӥни Кионгопысь Кыквае сюрес урод шуса, соос отказаться кариськизы. Али бен вайыло Шарканский районысь ворчи но. Сюресэз лэсьтон пумысен кылем арын Кыкваын улӥсьёс гожтэтэн вазиськизы прокуратурае. Со сяна, котькуд ар гурт кивалтӥсьёс та ужпумез ӝуто ёрос сессиын. Туннэ нуналлы сыкачо ивор вуиз, что 4,5 километра участокез лэсьтозы Мокши дорын, и одӥгез участок, одӥгез мукетыз луоз примерно Кесвай гурт пала. Но татчы потыны, не знаю, малпамзэс уг верало милемлы, лэсьтозы-а тани та участокез, уз-а. Но туннэ нуналлы мон уг тодӥськы, что тани та лэсьтӥськоз шуса, та участокез именно Кыкве мынӥсез. Но татын ведь школьный автобус ветлэ, участокез секыт. Мокши-Кыква сюресэз лэсьтон пумысен ми вазиським элькунысь транспортъя но сюрес возёсъя министерствое. Таӵе валэктон вуиз: коньдон тырмымтэен туэ та сюрес уз выльдӥськы, чакламын гопъёссэ пытсан ужъёс гинэ. Гуртоос оско, пӧсьтолэзёзь ужъёс быдэсмозы шуыса. Соку Кыкваын улӥсьёс гуртсылэсь 320 ар тырмонзэ пусйыны малпасько. Куноосмы азьын возьыт медаз луы вал, шуо. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нюлэс мертонэ Удмуртиын тужгес но трос адями пыриськиз Пичи Пурга ёросын. 5 гектар вылэ 30 сюрс писпу удъёс мертэмын. 20-тӥ куартолэзе Россиын нюлэс мертонъя акция ортчиз. Туэ тэль мертонъя акцие пыриськизы элькунысь вань партиослэн но мер огазеяськонъёслэн ёзчиоссы. Огъя ужрад улсын пичи пужымъёсты но кызъёсты 4 сюрс гектар музъем вылэ мертӥзы. Вот посадки леса, где участок? Туэ Ижкарын пограничниклэсь нуналзэ кык нунал пусъёзы. 27-тӥ куартолэзе туала ужъёсы пыриськемъёслэн синпелетсы дорын «Боевой расчёт» нимо ужрад ортчоз. Отчы пограничникын службазэс ортчемъёс пыриськозы. Нош 28-тӥ куартолэзе ялан ӝуась тыл дорын митинг ортчоз но синпелет доры сяська керттэтъёс понозы. Собере сямлы пӧрмем ини шествие луоз. Кык нунал ик шор площадьын но набережнойын праздниклы сӥзем ярмарка ортчоз. Со нуналъёсы ужрадъёс ортчытон интыосын кудӟытӥсеныз вузкарон уратэмын луоз. Музейёслэн дунневыл нуналзылы сӥзем ужрадъёс улсын Лудорвайын ортчиз финн-угор мультипликацилы сӥзем нырысетӥез фестиваль-конкурс. Эстон, хант, саам, удмурт, пор, карел, коми, мордва калыкъёслэн выжыкылъёссыя, мадёсъёссыя но веросъёссыя 38 мультфильмъёс возьматэмын вал. Ас удысазы зэмос усточиосын ӵош вожвылъяськонэ пыриськизы школаосын дышетскисьёс но. Кык нунал ӵоже мультфильмъёсты учкем сяна, фестивале лыктэмъёслы мастер-классъёс но музейын пӧртэм ужан амалъёслы сӥзем презентациос радъязы. Лудорваен ӵош фестивалез радъязы Эстониысь но Комиысь йӧскалык музейёс, Россиысь финн-угор калыкъёслэн лулчеберетсыя центрзы. Ужрадлэн валтӥсь мугез — финн-угор дуннелэсь дауръёс пыр утем узырлыксэ туала амалъёс пыр усьтон. Та фестиваль егитъёслы бурдъёс сётоз тросгес мультфильмъёсын вырены, тросгес асьсэлэсь быгатонлыксэс возьматыны пӧртэм проектъёс пыр, пӧртэм мультимедийной и мультипликационной ужъёсынызы. Okta kalagu manai Čakča hiaurakättä juopmasi čuäggit. Вожвылъяськонэ ыстэм ужъёсты жюри дунъяз вить номинациосъя: нылпиослы сӥзем мультфильм, авторский, студийный, прикладной анимация но калыклэн кылызъя лэсьтэм мультфильм. Нырысь ик мон туж пайми кыкетӥ классын дышетскись пиналлэн ужезлы, сыӵе со и куараен озвучкаез туж тунсыко вал, и аслаз малпанъёсыз туж тунсыко со, авторский шуыса ми сое пусйимы. Туж кельшизы эстон эшъёсмылэн ужъёссы, сыӵе профессионально лэсьтэмын, муресь. Студийной мультфильм номинациын вормиз эстон мультипликатор Прит Тендер. Со 20 ар пала ужа номинация удысын. Та амал пыр художник пӧртэм калыкъёслэн выжыкылъёссыя мультфильмъёс кылдытӥз ини. Анимация пыр вакчи дыр куспын покчиосты но, бадӟымъёсты но калыклэн философиеныз тодматыны луэ, шуэ Прит. Я думаю, что в этих древних сказках, они не такие обыкновенные, которые мы знаем, которые для детей рассказывают, но они более древние. Их тоже рассказывали взрослыми или молодыми людьми, чтобы они выросли. И там есть такие очень странные сюжеты, бывают очень непонятные, там очень загадочные сюжеты. Это меня интересует. Фестивальын мультфильмъёс возьматэм сяна, анимация амалэн ужанъя мастер-классъёс радъямын вал. Озьы ик вераськон мынӥз финн-угор калыкъёслэн мультипликацизылы сӥзем мерлыко сайт кылдытон пумысен. Та фестиваль музейёслы калыкен ужаны выль луонлыкъёс но усьтэ. Ми тыршиськомы котьку но выль амалъёс кутыны ужамы. Туннэ нуналлы та направлениын асьме Удмурт Элькунын нокин уг выры на, вань отдельной адямиос, кудъёсыз лэсьтыло со мультфильмъёсты но, огъя соосты одӥг интые люканы, презентовать карыны нокин но ӧз кутскы на. Ми понна со воксё выль сюрес. Фестиваль кык нунал ӵоже кыстӥськоз. Конкурсэ ыстэм ужъёс музейлэсь коллекцизэ узырмытозы. Азьланяз соосты уже кутыны выль луонлыкъёс усьтӥзы. Пётр Пушкин, Светлана Кибардина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылзэс но удмуртлыксэс нылпиос пӧлын утён вылысь театр коллектив кылдытӥзы Яр каргуртын. Кылем арын ужаны кутскем «Люр-ляр» нимо командаязы сизьым нылпиос ветло. Репертуарзы пичи али ке но, фестивальёсын вормисьёс потылӥзы ини. Нырысьсэ нылпи театр коллективъёслэн Пичи Пурга ёросын ортчем фестивалязы пыриськизы. Отысь нырысетӥ степенё лауреатъёс луыса бертӥзы. Туэ Ижкарын радъяськем фестиваль-конкурсын «Люр-лярысь» нылпиосты кыкетӥ степенё дипломен дунъязы. Коллективе ветлӥсь ваньмыз ик нылпиос гуртъёсын будэмын, каргуртэ улыны выжыса соос ӟучомизы, шуэ кивалтӥсьсы. Соин ик малпан кылдӥз удмурт нылпи театр кылдытыны. Пиналъёс медам вунэтэ выжыоссэс, анай кылзэс, лулчеберетсэс. Ар ӵоже ужаса, туннэ пичи ке но емышсэ но адӟыны луэ ини, шумпотэ кивалтӥсь. Каллен-каллен учкисько, ас понназ но куке верасько ни удмурт кылын, удмурт кылзэс потто. Сэре мамъёсыныз мон трос ужасько, мамъёсыныз мон соос верасько, тӥ ке пе мон ӧд юрттэ, мон пе та коллективзэ уг быгаты но вырыны карыны солэн. И мамъёсыз даже репетицие но лыктыло, лыкто, учко, кызьы мон соосын ужасько, и гуртаз косӥсько мон соослы туэ вера ни. Тӥледлы пе мон сыӵе домашнее задание сётӥсько, это самое, гужем дыръя только удмурт кылын гинэ вераське пиналъёсын. Таин ваньмыз. Выль иворъёсын сюжетмес учке туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.